Ale amanami Ale nama nami Nadi Banua Ginjang Nadi Banua Gijang Sai Sai Pinarbadia Pinomadia Magwarmu Mengawarmu Sai Roma Sai Roma Harajaunmu Harjanu Sai Sautma Sai Sautma Lomo Niroham Lama di Noham Di Banua Di Banua Tongaon Tongaon Songon Songon Nadi Banua Nai Banaua Ginjang Gijang Lehon ma Lehon ma Mami Sadarion Ngoduan siapa sesama Dosa nami Songon panasa nami Dosa dosa tuami Unang kami Tokyo Baju nasihat Balua Mahami Balua mahami Sian Sian Pangago Ago Aihodo Aihodo Napuna Napuna Harajaon Halajaon Dohon Dohon Aguguun Hagugon Rodi Lodi Asangapon Nasamapon Saliling Seleleng Nililingna Seleleng Amen Amen Saleleng Odi Tanohon Patigor Goma Loham Ingot Totong Nido Nide Batam. Ulangi adik. Saleleng Odi tanoon Pati goma loham Ingot Ingot Matotong Nido Nide Batam. Itulah dia. Harus tahu dia bro. Ya, Pak. Oke.